signori buonasera buonasera grande perché non muore e non muore grandissimo allora comunque io vi devo dire una roba io ho scoperto che questi qua i compagni che uno si porta allo tappo cioè credito ho scoperto che quelli che i compagni hanno l'inventario infinito io no io ho 350 cioè dove sto andando non so sto andando dove mi dice indicato quindi io mi posso semplicemente io mi posso riempire con uno stronzo cioè io mi posso riempire cioè capito io mi posso riempire come come uno stronzo e poi do tutto a lui buono cioè vedi questo qua cioè vedi io ho capito io ho tutte queste cose più che buttarle se le piglia se lui allora modo del cazzo si entra grande ma se sta a corso si è grande che tu sei più chi ha il mio inventario grande api basma da ma api base quindi minchi ma non è scarico forcina vabbè io prendo tutto poi nel caso scarico tutto sul robot cazzo io ti ho capito non te lo faccio fai salvare il mio inventario salvataggio rapido eh vabbè sent prendi prendi tu prendi tutto prendi tutto tanto il robot in castigo ti avevano messo? grande tappo l'orologio vabbè sempre prendi tutto prendi tutto che buon cazzo ah steampo ancora già vuoi raccoprificato buono oro sotto la letta una sera si può? stacca da bigliardo dai prendi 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 amico vieni qua allora i materiali non li devo dare a lui ma li devo mettere nell'officina del campeggio del campo come cazzo si chiama ah buono dammi tutto dammi buono così tu che vuoi? penso fosse una persona del dubbio apri bus ma me lo manchi a basso aprì non sono stato mezz'ora almeno per aprire mi ripeto a gas station simulato tre ore per aprire una cazzo di macchina livello faccio mo meno mo allora allora capito tipo sta cacata di pistola io la doppia che fa 30 di dammi c'è un cazzo allora vedi vestiario me ne faccio niente faccio niente e faccio niente occhiali c'è fuori c'è fuori grande allora sto gioco è uno stronzo di merda perchè non salva un cazzo e quindi tu ogni 5 minuti minchia che allegria buonasera signori vedi io devo andare la salvataggio rapido sto gioco è uno stronzo di merda non salvo un cazzo vabbè prendi tutto il prendibile capace che trovo cento mila euro ma ne faccio niente che bello ma cosa inutile io lo sapevo fammi sci fammi sci fammi sci lo sai che mi è bloccato e sono infame del cazzo lo sai che mi è bloccato e sono infame del cazzo allora vabbè salva grande spara tu e segui critico grandissimo eh vedi però mi ha ucciso però prima ho salvato quindi mo non mi spawna sei anni fa cula cristo e frego un cazzo si fa così fan cula la madonna se va bu e segui critico ma è veloce madonna scietta morto gatta che custo non andrà stop i gungul salva cucù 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 che custo non andrà stop che custo non andrà stop i gungul oh tu vieni visto che io eh minchè che mira di merda c'è vabbè sei cane fra Giustamente Allora fammi felice Grande Salva Perché visto che gli ho fatto un po' di danno Ma porco dove cazzo sono Madonna che palle Proprio dove cazzo mi ha fatto un po' di danno Scusa un po' di danno Scusa un po' di danno Beh Oh Vabbè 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 Che cazzo Che cazzo Che cazzo Che cazzo Grande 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 No a posto Senti Eh Facciamo prima così Tre ore per mirare Senti qua si fa quello che si può Vabbè Prendi tutto Non puoi dovinare Ma è tanto è morto Vabbè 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 Un stenud Grande Ehm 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 Poco purificato Vabbè Prendi tutto Vabbè Ruba Senti Ehm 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 C'è C'è Questa è il robot Che scompare Aspettiamo Ehm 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 Ti ho riportato l'uovo eh Non voglio rotture di cazzo Ti ho riportato l'uovo Mi levo dai coglioni Vado via Allora Io faccio Ehm Trasport safe Vai da